Maray na aga po giraray. Welcome po dito sa tuyang weekly press conference kunyang po Lunes, August 17, 2020. Welcome po sa tuyang mga pagriba sa media na yaon ngunyan. Ang sa tuya pong guest ngunyan na Lunes, yung giraray po ang sa tuyang ginagalangan alkalde Kansuran Dinaga, Mayor Son Ligacion. Punanta na po ang press conference sa pagi po kan mensahe kan sa tuya pong alkalde mapalapit sa update sa COVID-19. Mayor Son Ligacion. Sir, good morning po. Good morning sa Imoroy, sa mga amigo, sa media, amiga, kabali. Cluster, Johnny, medical cluster. Okay. Right now, igwa na po kitang 128 konfirmadong kaso ni COVID-19 sa satuya pong lugar. Alagad kung ibabalita po itong saro na empleyado po kan sarong Electric Transmission Corporation. Maluwas na 129 na sinagpositibo for COVID-19. Sa numero pong ini, ang aktibong kaso nasa 38. Kasuod igwa pong nakadagdag na kaso, saro. Dagdag duman sa aktibo. Pero actually, dua po si naging konfirmadong kaso nin COVID-19. Kaya lang si Saro nagadan. Iyo po ito si Sibutan ta, kasuod na pag-araman ta po na na-confirmar na COVID-19 na positive po siya at around 1:39 p.m. And immediately at around 2 o'clock, nag-impose po kita nin lockdown sa Barangay Hall kan Concepcion Grande dahil po nga sa exposure niya sa mga barangay officials and personnel. Likewise, nag-imponer man po kita nin lockdown sa May Abella Street, portion po kan Abella Street, Villa Sorabella, Concepcion Grande. So si natatadang may aktibong kaso, si Bago Kasuod iyo po si Bicol number 806, 33 years old, nursing assistant, dyan po sa Bicol Medical Center. Taga-fraternidad po siya, Tabuco, as in Kasuod nabanggi, mga alas 10 na po ito, tig-extract po siya sa harong kung saan po siya naka-star. Si kaibanan sa harong, iyo naman po, tig-quarantine na siya. Now, itong nabanggitan kasubago na pang 129, siya po itong lineman, 24 years old, taga San Rafael, Cararayan. Dawa na po nga nagtatrabaho sa sarong Electrical Transmission Corporation. Minarahita na admitiron ta po siya sa CNN treatment facility. Si resulta po kaini, dai po mahiling duman sa report kan Department of Health, Region 5. Ninhuli po taan swab sample niya, dinara sa Metro Manila. Okay. Deaths, igwa na po kitang 4. Inot po si Taga Calawag, Bicol number 12, si Pandua po, si Bicol number 351, taga Fraternidad Tabuco, si Pantulo po, si Bicol number 684, si taga Sister Teres, siya po nagtatrabaho sa sarong pribadong hospital, and si pang-apat Kasuod, si Chief Tanod po,
kan Concepcion Grande. Kaya po medyo dakol-dakol si exposure dahil po sa nature kan sa iyan trabaho. Okay. Sa numero pong ini, sa 128, 88 na po si naka-recover. So medyo dakol-dakol na po ano. 88 si recoveries, 38 si active cases. Kasuod naidagdag ining si Bicol number 450. Si Sister Maria Dolores Pedraza Tan, kan Santa Rafaela Maria School sa Sabang. Okay. Ano naman po ang sitwasyon sa satuya pong quarantine facilities? As of yesterday, nag-agi po o padagos na nag-aagi sa home quarantine 1,194. Sinda po itong nag-qualify na mag-avail kan home quarantine base po sa mga criteria na sa tuya pong tigset. 756 kaini locally stranded individuals, 241 overseas Filipino workers, and 195 itong may mga inaapod na short-term travels. 796 ang nakatapos na po nin 14-day quarantine. Samantalang ang natatada na 398 under monitoring pa po sinda. So yan po itong home quarantine. Igwaman pong hotel quarantine. Si mga nag-avail, 166 gabos sa 7 hotel. 157 po kaya nakatapos na po nin 7-day quarantine and were allowed to complete their quarantine at home matapos po na sinda i-rapid test as in mag-negatibo. And therefore, siyam na lang po si under monitoring. Sa satuya pong holding facility sa Jesse M. Robredo Coliseum, igwa po kita sa presente nin 15 tao na yaon duman. As in, ang 15 pong ini, gabos po Taganaga. Mayo na pong non-Naga residents. Previously, last week, igwa. Pero naipuli na po siya o nakapuli na sa saindang munisipyo. Sa satuya pong City College of Naga Treatment Facility, sa ngunyan, igwa po kitang 31. 19 po kayan, confirmed cases, 11 probable. So total of, sa Pacol Elementary School, igwa kitang 34, probable cases, 8, suspected, 26, and igwa na pong na-discharge na 8 as of yesterday. Kaya 34 na lang po duman. Sa Don Leon Mercado High School, total of 52 ang yaon po duman. Probable cases po is 46, suspected cases, 6. Mayo po kita sa City Nursery. Sa Civic Center, igwa po kitang 2. Barangay officials po ang yaon duman. Nagahalat po nin resulta kan swab test. So, by way of summary, igwa po kitang 119 pasyente, 19 ang COVID patients, probable 67, suspected 32, ang discharge 8, for swabbing 43, and waiting for RT-PCR result 31. Ito pong waiting siyaon po sa facility po. Okay. Sa satuya pong law and order, oni po si summary as of August 16, 2020. Si mga nagbayular kan General Curfew Ordinance 61, yan po si mga individual. Si mga establishmento 33, non-wearing of face mask 195, group drinking 136. Nagdadakol po ang numero kan mga nagkakadarakop na nagbabalkar kan group drinking ban. Dahil po mapondo ang Uplan Sita and grupo na sa tuya pong pigkriar composed of members of the Philippine National Police,
PSO, and even volunteers to enforce our laws, our ordinances. Non-observance of physical distancing, 104. Backriding, 147. Smoking in public place, 79. Drinking in prohibited places, 19. Non-observance of physical distancing inside PUB, 56. And motorcycle without barrier, 88. Sa satuya pong mga lockdown areas, uni na lang po si natatada. Okay. And then igwa pong mga bagong nadesisyonan, kasuod ma. Lumeda Subdivision, house lockdown. Si tig-lockdown ta duman, si igwang exposure kay Bicol number 662. Sa Maryville Subdivision, San Felipe, naka-house lockdown po duman in connection with the family members or persons in the house who had contact with Bicol number 625. Sa may crossing, Triangulo, Mayo na po ini. Lifted na ang lockdown duman. So bawas na po yan sa lista. Santa Rafaela Maria School, Sabang, lifted na din po ini. Sa may Barangay Hall, lifted na ini. Lifted na itong portion pero si residents naka-lockdown pa po siya. Zone 6, Igualdad. Itong portion na mas daradakula, sinadita na siya, sa harong na lang. So residents lockdown na lang po ini. Itong sa Makaroy Compound, sa may Lumeda Subdivision, compound lockdown is still enforced. Parehas siya, no? Okay. Sa Kararayan, Barangay Kararayan, residence lockdown na lang ini. Residence lockdown. Ini po itong empleyado kan sarong Electrical Transmission Corporation. Likewise, igwa pa, itong sa may Villa Oviedo, residence lockdown in connection with her exposure to the lineman. Okay? And then, sa Kiburak, Bagong Bayan Sur, sa may Absede, lifted ta na po ini. Dahil lang po na reflect dyan. Pero lifted na po yan as of yesterday. So, ang dagdag lang po digdi, itong kasuudma, Barangay, igwa pa, Barangay Hall, Candel Rosario, Siringman, sa may Villa Corazon, igwa pong area na hard lockdown, and then igwang areas na yellow zone. So baad anytime today, itong yellow zone baad halion ta na ito. So ilimit na lang duman sa may red zone. Si iba pang mga barangay officials, personnel kan Del Rosario, si harong po ninda naka-lockdown. Naka-quarantine po si mga pamilya po ninda. Si Office of the Prosecutor and MTCC branches 2 and 3 as of yesterday po naka-lockdown po, sarado. Sa M. Castro Street, Tinago, residence lockdown. Zone 4, San Miguel, Mabulo, residence lockdown po ini. Sa Zone 5, Triangulo, this is in connection with the electrician of the Bicol Medical Center, identified as Bicol number 794, naka-lockdown po yan. San Miguel Street, Santa Cruz, ini po si Bago, naka-compound lockdown po ini. In connection with Bicol number 797. Sa Gawad Kalinga, portion lockdown. And then, Zone 5, San Felipe, si Kataid po ini ka itong satellite market sa may Talipapa. Kuya na lang ini, residence lockdown. Okay? And then, si nakadagdag, kasuudma, Concepcion Grande, Barangay Hall, Abella Street, Villa Surabella, Concepcion Grande. Hard lockdown. Including itong sa Tabuco, Fraternidad. So dagdag po ito. Pero ito compound lockdown lang po ito. Ang apektado duman sa tulo. Tulo lang. Okay.
Igwang Mamundong Bareta na ipinaluwas po ang Department of Health Region 5. Ipinaagi po ini sa sarong pahayag patungkol sa kalagayan ng COVID-19 testing sa rehiyon. O ini na po si inaatubang man na kadipisilan ngunyan, bako lang kan lokal na gobyerno kanaga, kundi kan iba pang mga LGUs. Dahil ko po aram ko na nortaran po nindo, na kan mga nakaaging aldaw, naging abala po si pagpapaluwas kan resulta kan swab test. Minsan inaabot po nin 4-5 aldaw. Samantalang kan inot, saro duwang aldaw, iguana. Pero ngunyan 4-5. And as of Saturday, nakaabot po sa samuyang kaaraman na nasa 2,000 swab sample ang pending for testing sa BRDRL o kaya Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory, duman po sa Legazpi City. So digdi po sa pahayag patungkol sa kalagayan ng COVID-19, may mga i-highlight lang po kita, may mga mimensionaron lang po kita, i-quote po. Mga ano po ini? O ani na po. Mayroong kakulangan sa supply ng Gene Expert cartridges para sa COVID-19 testing sa buong mundo. So bako lang sa satuya, sa buong mundo. Ito ang ginagamit ng BMC Testing Center sa kanyang laboratorio at paubos na ang supply nito. Sa ngayon, inuuna ng naturang laboratorio ang may malubha o critical na kondisyon. Kaya padiit-diit po ang titest ngunyan kan BMC. Takakadikit na lang po sinatatada. Tigpa-prioritize itong mga aralanganin, delikado. Pareho po kan Chief Tanod, kan Concepcion Grande. Sabadong Banggi, tig-extract po ito, dinara sa BMC. Immediately, kinuanan po nin sample, nagadan, nagluwas po si sample, si resulta kan swab test, mga around 1:30, 1:39. And it turned out na positive po for COVID-19. Okay. Sa dami ng kaso sa mga nakaraang araw, naubos na rin ang magnetic extraction kits na ginagamit sa automated extraction ng mga specimen na tinitest sa BRDRL. Dahil dito, napilitan tayong bumalik sa manual extraction kung saan mas matagal ang proseso at limitadong dihamak ang ating nagagawa sa loob ng isang araw. Ang dating test na nagagawa sa BRDRL na mahigit sa 400 ay bumaba sa halos kalahati ng nagagawa nito. So kung ito 400, ngunyan 200, kaya mas lalong nagkapuro problema. Okay. Sunod. Sa kasalukuyan, kulang na kulang ang empleyado sa ating laboratorio dahil sa 3 biologist ang lumipat na sa ibang trabaho at wala namang gustong mag-apply sa mga bakanting posisyon. May mga nakatakda na rin na umalis hanggang sa katapusan ng buwan. O yan po ang problema. Tulo po sinamensionar na problema. Johnny, pakibalik daw. Tulo sinamensionar na problema. Number 1, si kakulangan ka itong mga cartridges, Gen Expert cartridges, na ginagamit po digdi sa BMC. Number 2, nagmanual na po ang BRDRL. Si dating 400, 200 na lang. Number 3,
nabawasan na po si mga biologist na nagiging katuwang sa BRDRL at igwa pang maharali ngunya nakatapusan kan bulan. So kung may mga aram po kamo, kung may mga bistado kamo, pa-applyan na po nindo sa BRDRL sa Legazpi City. Okay. Ano ang lakdang na ginibo kan Region 5, Department of Health? Ang mga sample na matatanggap simula Lunes, ngunyan po yan, ay ipapadala pansamantala sa Eastern Visayas Medical Center. 300 to 500 samples ang pwede nilang tanggapin. Ayan. Pero siyempre dahil may distansya, dagdag na delay po yan. Pero mayong magiginibo, mukhang iyo yan ang most feasible ngunyan. Maipadara duman si sample, tanganing matabangan kita sa testing, as in pagdeterminar kung COVID o dai. So arog po kayan ang sitwasyon ngunyan. Kadakol po na nag-PPM sa sakuya, nagtitext, no arin na po ngayon maabot si resulta kan na swab test. Iyon na po ini ang dahilan. Abala. Abala. May lakdang na po na pigko-konsidera ang lokal na gobyerno kanaga. Kung libre lang ko ta ako sa aga, ta sa aga po kaya baga JMR Day. Igwang misa, may wreath laying, may programa po sa may JMR Museum. Pagkahapon po kayo ito, igwa kitang bisita si Secretary Sid La Peña, kan TESDA, para sa launching kay itong TESDA Hub. Para mapo na formalmente si pagpapatugdok po duman kan TESDA Hub. To be composed of the Metro Naga Training Center or Provincial Training Center, and then si Innovation Center, as in si Pantulo, si Provincial Office kan TESDA. Naipangako po yan ni Secretary La Peña. And iyan po si satuyang proposal, hinamanta pong proposal yan para matabangan si mga taga-Naga or even neighboring municipalities na nagmamaabot makapag-acquire the necessary technical skills to enhance their chances of landing a better and high-paying jobs here and abroad. So iyan na po yan ang itutugdok ta, TESDA Hub. Kaya importanteng gayo. Kung mayo lang pong gayong siring na duwang importanteng events sa aga, mairibanan po ko ta kami si Dr. Vito Borja, Frank Mendoza, si Rene, saka siguro 4 na medical technologist para hilingon ang gigibuhon na rapid swab sa sarong munisipyo. Ang totoo kayan, igwana po kitang rapid swab kits. Kaya lang nag-aalangan po si medical team. Dahil nga si i-handle live virus. Di ba? Kaya delikado. So, sa aga, maaraman kung ano si proseso and tibaad, mawara si paghadit ni Dr. Borja sa kansatuya pong mga medical technologists so that we can immediately implement rapid swab. Igwa na po kita naka-acquire na po kita ng rapid swab kits. Okay. So, iyon lang po muna yan. Kung igwang mga kahaputan, nakahanda po ako na simbagon. Thank you, Mayor. Mabalos po. Hinot na po, tali kay Mike Marpega, RMN, DWNX. Hello. Ay. Yan lang ito. Okay na no? Mayor, good morning po. Mayor, kadikit lang pong siguro details pa about this rapid swab test kits. Ano po ini? Mababakal makita ni sa diritang mga test kits saron. Igwa na po kitang test kits. May nag-abot na, nag-order na po kita. Ang nagiging issue na lang yan, si pag-aalangan. Dahil iba kaya itong
rapid testing. Ta ito ang hinihiling si antibodies. Yes. Sa kakukuanan ka lang diit na dugo, di ba? Ipapatak yan duman sa test kit. And then maaraman mo na kung ano ang condition mo. Igawa ka na bagang antibodies. IgG positive ka ba, IgM positive or negative. Yan si maaraman. Pag IgM o kaya IgG positive and IgM positive, si protocol takayan is for you to be swab tested. Di ba? To confirm whether or not you are COVID-19 infected. Di ba? Ini pong rapid swab, ini si bagong sistema na nagluwas ginamit sa South Korea. As in, ginagamit na din po sa ibang nasyon para mapadali si pagdeterminar kung ang pasyente positive for COVID-19 or dai. So madali yun lang po siya, mga pirang minuto lang maaaraman na. Si proseso, pag secure, pagkuha, kay itong sample, pareho man lang kay itong sa swab. Kukuhanan kang swab sample through your nose, tapos sa nguso, sa throat, arugman kayan. Kaya lang, ang paghahadit nga ninhulita, kung si kinuanan mo positive, igwang COVID-19, ubaad ma-infect si nagkukua, si medical technologist. And then si nagpuproseso matapos makuha si sample. So, meaning So ang kaipuan lang siguro kayan, si satuyang medical technologist, makahiling nin actual na proseso kung pinapaano po yan. Yan ang aaramonta sa aga. Pareho ka na sabi ko, so bago, kung mayo lang niya ako akong lakaw, kung mayong aatendiran na duwang gayong importanteng events sa aga, maiba ako duman sa grupo. Pero nakaset na po si Mr. Frank Mendoza, tayo ang tig-task ko na asikasuhon ini. Mairibanan si Frank Mendoza, Dr. Boots Borja, si Mr. Rene Gumba, maiba man, and then siguro 4 na medical technologists na igwa kita. Okay. Tanganing mahiling, sinda mismo ang makapagsabi kung pwede ba o dai. Pero ako ang duda ko kayan, makukumbinsita. Nagigibungani sa iba, tano tada ita? Gibuhon, di ba? Arog lang kayan kasimple ang thinking ko. Kung kaya ni data, tano tada ita? Kaya. Pero kaipuhan na magkaiguan in some degree or level of confidence si satuyang medical team. Iyon na ang mautang ma-achieve sa aga. Pag nangyari po yan sa aga, baan pwede na kita sa Wednesday? Di ba? O mapapadali na si pagdeterminar kung ano kita, lalong-lalo na si may mga contacts with those who were confirmed positive for COVID-19. So pag kumbaga Mayor, nakuha na po ang tamang proseso digdi sa rapid swab testing, are we going to kumbaga dahil na po kita magibukat ng rapid testing ta? Baan magamit pa man po kita pero bawas na. Mas magiging reliant na po kita duman sa rapid swab. Ayun. So, madepende na po yan sa medical team kung ano ang decision po ninda. Ang importante iyon na igwa pang sarong kit na arog kaini na pwedeng gamiton para mas mapadali si pag-secure ta, pagkuha, kan resulta, kan mga tigkuanan in swab sample. And may dakulang impact po kaya ini sa mga precautionary measures na ginigibo ta. Imagine, kung mag-abot ang resulta po kan swab test 5 days after na kinuanan kanin sample. As compared duman sa kinuanan kanin sample ngunya na pagkaaga, mga pirang minuto, iguana, o di tulos-tulos makaka-aksyon ka. Di ba?
Kumpara ka itong 5 days. Kung after 5 days, paano si mga naging contacts ka itong pasyente? Kung sain-sain na ito nakaabot. Di ba? Arog po kayan kahalaga o kaya si relevance kay ining rapid swab na mautang gibuhon digdi sa naga. Okay, one last question, Mayor. Kumusta po tayo, Mayor, ang mga naghahagad po ng letter of acceptance sa Ciudad Canaga na mapuruli po di? Sige. Ongoing man po si pag-accepta, si pag-approve ta nin letter of acceptance. Alagad, nililimitar ta itong numero para duman sa maut mag-avail nin third option. What is the third option? Quarantined or you will be isolated in a city-controlled quarantine facility. Pero igaw pa kitang duwa pang ibang options, hotel and home quarantine. Kung nahiling po nindo kasubago, si numero, more than 1,000, ito nag-avail kan home quarantine. Hotel quarantine, mayo man din pong limit yan. Ang may limit po kita duman sa city-controlled quarantine facility, we can only accommodate as many. They pwedeng at any given time, mapalaog kita sang gatos. Sunod na aldaw sang gatos. Sunod na aldaw sang gatos. Mayo man arog kayan, day man arog kayan kadakul o kadakulaan sa tuyang city control quarantine facility. Kaya may instruction po ako kay Caitlin to limit the number of those who would like to come home insofar as they choose the third option. Pero pag abot naman sa first and second option, for as long as qualified, especially for home quarantine, sige lang, sige lang. Okay naman. Thank you. Thank you, Mayor. Danny Cuerdo, Radyo Aguila. Mayor, good morning po. Good morning, Danny. Opo. Hindi po sa annual investment program na po. Mako na po ginanal daw sa programa. And ano po ang aron tagdi pag-organize sa mga budget na po kada opisina? Iyo po, iyo po. Ano po ang sistema na po kayo? At yan alas 10:30, formal ta na pong pupunan, si inapod na public presentation, ano po, kan annual investment plan for the year 2021, kan sa tuya pong syudad. So, at yan, igaw kitang mensahe na babanggiton, alat-alaton mo lang, Danny. Pero matapos po kayan, sasabihin man si schedule kan kada opisina. Si kada opisina, mapresentar man po. Ayo. O, tanganing maaraman po kan publiko kung ano si gigiribuhon ta sa papaabuto na taon, asin ano man ang relevance kayan, importansya sa gabos sa satuya, sa kada sektor, sa gabos ng mga taga-naga. Pero ngunyan pa lang, masabi na po ako na dakula po ang limitasyon ninhuli sa pandemic. Di ba? Bako pareho po kan mga nakaaging taon na mayong araw kaining krisis na inaatubang. Grabe po ang perwisyo, ang danyos na dinara po kan COVID-19. Si 2020 annual budget ta nagkaarapektuhan. Bako lang po yan ata ng apektado na nagpara-realign po kita para gamiton po sa pag-respond dita sa problema sa COVID-19. Grabe pa ang sa tuyang shortfall. Meaning, dakulang party kan budget for 2020 and dai marirealisar, dai makukolekta, dai magiging available para gastuson sa taon na ini. Taano man ang kukolektahon mo? Halimbawa, sa bus terminal, mayo man nagbabiyahe pa Manila, di ba? Na buses. May mga stalls duman, paano mo kukolektahan yan ng renta kung mayo man income, mayo nagbabarakal, sarado. Siring man po sinangyari sa supermarket, for a while, sarado po ito. Di ba? Maski nga niya nagbukas,
ang madadangog mo po sa mga stallholders, maluyahon ngaya ang income, lugi ngaya. Di ba? Dapat gabos ini kinoconsider ta. Business taxes, real property taxes, kababao na maray po ang collection. So ini po ang challenges na inaatawban ta po ngunyan, pero dahil man gustong sabihin na mapundo na po kita. Padagos man po giraray. Follow up po, Mayor. Hence po, nadita pa manarang kung nari matatapos ang COVID. May plano na po kitang paghamaning budget for 2021. Ano po ibabalita ining sa COVID sa satuyang budget po? Iyo po. Iko-consider ta mo yan ang sitwasyon. Kung kan 2019, December, dahil na foresee, dahil na consider sa 2020 annual budget ang pandemya. For purposes of 2021, ang assumption iyo na igwapang pandemya. As in, gustong sabihin man po kayan, dapat igwang nakatagamang budget para dyan. Bako po pareho kan last year, na mayo po kitang pigtagama. Bagamat igwa under the general term, calamity fund. Pero ito po, kulang po ito. As in, ubos na po ito. Kaya po, si Mr. Frank Mendoza, yun na po ang nadidipisilan ko niyan. Mag-isip sa inmako Okay. Thank you po. Sige po. Thank you, Danny. Thank you, Mayor. Follow up lang po duman sapot ni Danny kung pwede bang mababawasan ba, maapektaran ba ang budget for 2021? Ang pigpasalta po kanakaagi is 1.4 billion. 1.4. Ayun. May mga adjustments na ginibo po si Frank. Dahil pa man final, pero apparently, baad maabot naman po giraray itong mga 1.2. Pero gusto sabihin, may kulang kang around 200. Di ba? Si projection initially was 364 si kulang. Pero ngunyan, baad mga 200 lang. At best. So, pwedeng mga 264 or 250 ang kulang. Pero at best, si pinakamaray na sitwasyon, around 1.2. For purposes of 2021, dapat maging realistic po kita. Kung dati taon-taon nagdadagdag nin around 100 million pesos ang budget, ngunyan dahil pwedeng i-asumir na by 2021 madagdag nin 100 million. So from 1.4 ngaya kuta na nasa 1.5 billion. Dahil pwedeng arog kayan. Baad po ngunyan siguro 1.3 o baad 1.2. Si Ira tama dagdag man, pero diit lang po 'yan. Ang problema sa 2022-2023. Ang karahayan man sa taon na 'yan by 2022 magiging effective na itong decision kan Korte Suprema sa Mandanas case. Itong ruling baga na dapat ngayon sa pag-compute kan internal revenue allotment, ang kabali, bako lang itong income na nare-realisar through the Bureau of Internal Revenue. Dapat ngayon ibali man itong nakukuha through the Bureau of Customs. O pag-arog po kayan, may additional kitang nasa 26%. Kaya medyo daradakula man yan, pantapar. Kaya ito magiging kakulangan. Okay. Thank you po, Mayor. Masunod po nga po, Francis Novello of DWRN. Good morning, Mayor, and sa mga pag-iriba. Mayor, balikan ko lang si Rapid Swab. Just in case, Mayor, sa aga maging problema, sa inta po pwedeng magibo halimbawa, si testing? Yan ang bagay na didesisyonan pa. Pero sa iling ko, may makukuha kitang lugar, digdi. Ang duda ko, movable ini. Taano ta gigibuhon sa aga, halimbawa sa Del Gallego. Kung kayang gibuhon duman, taano ta dahil pwede sa Naga. Diba? May makukuha kitang lugar kayan.
Dahil ko palang masabi ngunyan kung sain. Ayo. Pero very positive ako na may lugar kaya. Mayor, going back naman sa pinalawas na statement po kan Department of Health Bicol. Mayor, Naga alone, pero po si pinadarata pong sample sa BRDRL na until now, di pa po nagluluwas si resulta. Kan Huwebes, ang nasabi sa kuya ni Dr. Borja, ang pending tanang ngaya 150. 150. Si swabbing, kasuod may swabbing na ginibo. I think around 40 po siya. Ngunyan, igwa na naman kita, swabbing. So, baad na sa 200 na, more or less, ang swab sample na dapat ma-test. As in, dapat maaraman ta tulos-tulos si resulta. Okay, thank you, Francis. Mayor, thank you po. Masad mga po si Don Jimenez, Kang Sepio. Hello. Good morning, Mayor. Any update lang po with regard duman sa contact tracing app as presented po sa tuya sa HERT last week kan saro pong company with regard po digdi? Inaasahan ko tabi doon na within the week ma-launch kita kaya itong contact tracing app. Pwede mo po kami, Mayor, matawan ng initial details po. Si final kaya dai pa man. So difficile na magsabi ka kung ano na si details ka ito. Igwasa ko yan forward pero baad premature pa. Okay, thank you, Don. Apot po sa Bombo Radio, Naga. Yan, marahay na agaman po, Mayor, from Bombo Celine Villaranda po, from Bombo Radyo Naga. Mayor, mahapot ko naman po, recently, pinagpautob na po itong pagsulot na face shield sa pagsakay po sa mga pampublikong bihikulo, as in itong paglaog po sa mga works o sa paglaog po sa trabaho po, Mayor. Sa ngunyan po, ano po na tigigibutang ngunyan na manungod po igdita? May mga nagkapira pa po, baga nga sasakay po sa mga pampublikong bihikulo na dahil nag-uutob digdi sa pagsulot ni na face shield. Ako kaya pag-abot sa enforcement nin mga leyes as in ordinansa, sa inot na mga aldaw, dapat medyo nakakaintindi kita eh. Ano ba si rason kung taanot igwa pa na dahil nagsusulot nin face shield, baad ay pa nakabakal, baad nag-attempt na magbakal pero mayong nababakal, di ba? So pwede po kita siguro sa mga magkakapirang aldaw, medyo maluwag, pero maabot dapat ang punto na ma-istrikto na kita. Ini po kasuguan kan gobyerno nasyonal. So, ang manginginutan sa pagpapatupad po kayo ni ang Philippine National Police. But we will be very fully supportive of this move. Ninhulit dakula ang tabang kaini sa pagpugol sa pagkalat nin COVID-19. And follow-up lang po, Mayor. Sabi po nito na may maabot na oras po na ma-stricto na kita sa pagsulot ng face shield. Kung ugwa na po kitang due date, kung abot no arin lang kita magiging maluwag digdi. As in po, ano po ang magiging consequences sa mga nagbabalgar po sa pagsulot ng face shield? Matapos itong pagiging maluwag, as in ma-stricto na kita, necessarily i-enforce ta kung ano si kasuguan and kung ano si corresponding penalty. In so far as the city government of Naga is concerned, mayo po kitang ordinansa na nagsasabi na apuera sa face mask dapat igwang face shield. Mayo pong siring. Anyaon po sa tuya, ordinansa na nagsasabi na dapat gabos na individual na nagluluwas kan harong papunta as nag-uukupar nin public space, public place sa satuya pong syudad, sa laog kan teritoryo kan Naga,
dapat nakasulot nin face mask. Iyo po ito ang i-enforce ta sa irarom kan sa tuya pong ordinance. Dahil po kita pwedeng magdakop nin individual nin huli tamayong sulot na face shield kung ang pagbabasehan po kayan ang ordinansa. Alagad, pwede pong magdakop ang PNP using a national law, a national directive. Bako pong lokal. Okay. Thank you. Saro pa pong hapot, Mayor. Ano po ang nagiging kamurugtakan kay ito pong pigpasaram sa swab na sagod mo niya naghahalat pa kang sendang resulta? Gusto ko sabihin niya kung sinda sa sunahaloy po ang pagalat nila sa quarantine facility. Iyo po yan sa epekto kan delay, kan halawig na proseso. Dahil man po pwede na dahil mayo pang resulta, bubutasan ta na. I-discharge na. Dahil po pwede yan. Paano kung halimbawa positive po ito? Di naka-infect na ito sa iba pang mga tao. Sana maintindihan po kan Gabos, lalong-lalo na itong mga nasa isolation or quarantine facility na nakuana na po nin swab sample. Sir, na lang, narisami po sa ipinapaluwas na report manunungod naman sa mga nagpa-positive sa COVID na may laboratory pong nakabugtak sa Bicol Medical Center, Ginibo. Ano pong nangangolo ka po, balik si ibang itong cartridges sa BMC? Dahil po, may mga natatada pa po kaya na cartridges ang BMC. Pero kakadikit na po yan. Pareho po ka nasabi duman sa statement kan DOH, tigpa-prioritize lang itong mga may urgent or emergency concern. Itong mga critical na ang kondisyon. Pareho po baga ka itong tanod. Di ba? Kaya naaraman ta po tulos si resulta. Kung ang swab sample ka ito, ipinadarata po sa BDL sa Legazpi City, by this time, mayo pa po kitang resulta. Mahalat pa po kita. Kung arog ka ito sinangyari, aram taman po baga na itong pamilya ka ito halimbawa, siyam siyaon sa laog kan harong, pito po duman ang iguanang sintomas. Iguang lagnat, may loss of smell, loss of taste, may ubo, may sipon, yan, may sore throat, halos gabos na sintomas, iguana. Si mga nakasalamuha po na mga opisyalis kan barangay, mga barangay tanod, mga barangay personnel, di padagos itong maparalakaw-lakaw, mapunta kung sain. Di sige man si transmission kan COVID-19. Again, iyo yan ang magiging resulta kung da itatulos maaraman si test result. Kaya dakulang bagay na arog ko ta kayan si nangyayari kan inot digdi po sa BMC. Pero ngunyan dahil kakadikit na lang, dahil managabos na titest. Diba? Sisa duman sa BRBDL sa Legazpi, ayo ang sitwasyon inaabot na po nin 4 o 5 aldaw. Thank you, Mayor. So again, mayo man pong naidagdag, ninhuli po sa kakulangan kan mga Gen Expert test kits. Final question. September na po, mga piyesta. Ano pong advice duman sa, siyempre may mga madirig di manggiraray, dapat po paano ta dahil natuod kang mga nakaaging taon. Sige po. Para sa selebrasyon po kan Peña Francia Fiesta, si Arsobispo Rolly Tirona, Tria Tirona, nagtaram na din po, di ba? Lampas na sarong bulan. Si pakiulay niya, iyo man po si pakiulay ko, dahil na magpunta sa Naga. Ang selebrasyon po, kan Peña Francia Fiesta, kanya-kanyang lugar na lang po. Pag nag-igdi pa po kamo sa Naga, mas makukomplicate po ang sitwasyon, mas ikinakaag po nindo sa peligro ang sa indong buhay, ninhuli po sa nagdadagdag na kaso po nin COVID-19. Pwede man po kita magsilibrar, pwede man po kita mag-ugma, pwede po kita magpangadji kung sa inyaon po kita. Ako po nagtutubod, God is omnipresent.
maski sain, yaon po ang satuyang Diyos. Ang kaipuhan lang po iyon na pag nangadji ka, solemne, asin udok sa buot. Salamat po. Thank you po, Mayor. Yan po ang katipunan sa tuyang press conference ngunya na Lunes, August 17. Salamat po sa tuyang guest, Mayor Son Ligacion. Salamat pa sa mga pagriba sa media, sa City Events Protocol Public Information Office. Good morning.